Kardom Nilimen Divinson pe la pendidiar pu la pe 20ST pathalang so LAC Youth Wing President la si nalitum phan nilitum social media long pen isi na paklang pon ipu kangtung obang kela puson hello jepini 11 of October 2021 pini dagongka mukam stadium along BJP to meeting edo kasi nitum all party hills leaders conference mate dak nitum da wosoda PS atung phan isi nong no songsi nang paklang pon det lo kasi la so puthak bang nitum ta ning duk lo la pen nitum ahok he alam pot bang nitum ta checha gon e kasi wosoda polling station along itu mane amai phu panta alain tum BJP atum bon det ba chopo bon det lo pala ma puthak bang ke la nitum polling station along mai puta dulo Honor Singh Timung kasi la sola mo po aputhak bang ke hokpet ke kali kasi ada ka video long ang Mosokoya PCC Bank Honor Singh Timung President PSC Mosokoya Polling Station Mohon Rongpi Komol Timung Yuri Kamsa Rangsina Teron Soteng Kamsa Bali Timung Gobind Teron Emali Ronghang Jutson Ni Rajitson Teron Mohon Singh Teron tu rad amai pilong nonason anong kapajunu pu bang klem kede nai kasi laso puthak bang sini tum lang klara chipi pan sini tum social media long wang lo lapen nai li tum atheng nu wang nang kok lo kasi pu alang li ni tum gosogada PS amai phu mate dorsing timu hin pen sitai thetheni alang bini alam puthak kapot pachini pon sinang ari pon sinang Nilimen Dorsing Timung dak dongkam mukam bosoida PS polling station long ni all party hill leaders long amai phula president lo nasi pini nitum lam klar ke chipiang tung la puelo pini dongkam mukam baisong pathwa klam along BJP a meeting ke do la nitum all party hill leaders apan nongno naki pipon apon nitum lam klar ke chipilo pinindak nilitum bosoida PS polling station pen president la pen members penan atum han hadak amen terampon lo sida me nilitum bang hadak dunde emethang hem kam sai chiklem sida me hadak la tum media la pen Facebook along pinini long paklang kono la tum ipon lo sida me nilitum bang hadak dunde emethang hem sido la sila tuma bangke lahai video kabonai pon thap mate nemlis ke pon thap lahai bange nitum kachubai lahai bange BJP tum ke claim thap akam la sini nitum da dongkam mukam bosoida PS polling station pen ke nitum all party hill leaders ke chupang tangkring sido la pen ke APHLC Klemang Kubang P a membership doan sita me nang ningbiri lahai pini social media long Facebook WhatsApp long achipi lahai a video ke ahok ali lage nilituma men pipen bang ali gachu ena fancy lahai tum ke claim chap lasi nang ningbiri lasi all party hill leaders ke an su se pangtang nang an su se achithe pading nang an su se aprang padang